i ostavi nam dolgi naše, jakože i mi ostavljam dužnikom našim. I ne uvodi nas na iskušenje, no izbavi nas od lukavog. Svetom Duhu i meni prislevo neki reklami. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, blagoslovi. Если Боже, благослови ясный Тебе, рабом Твоим, да всегда, ныне и присно, и во веки веков.